riskid või kindlustad? Saadet toetab Eesti Kindlustusseltside Liit. Loe lähemalt kindlustame.ee. Tere kuulama saadet sarjast Riskid või kindlustad. No oma saatejuhi töös on mul läbi aegade trehvanud üsna palju selliseid intervjueeritavaid, kelle ametinimetus on nii põnev, et esimese hooga on raskusi selle maha lugemisegagi, kõnelemata siis nende nimetuste meelde jätmisest. Ka kindlustuse valdkonnas on tegelikult ikka päris põnevatel erialadel võimalik tööd teha ja täna ongi meil selline väga põnev saade, kus võtame muuhulgas vaatluse alla, milliseid huvitavaid ameteid kindlustusseltsides üldse on. Saatekülalised täna on paraku küll ise üsna tavapärast, aga väga tähtsate ametinimetustega. Ergo Baltikumi personalijuht Evelin Roasto, tervist! Tere, aitäh kutsumast! Ja PCU kindlustuse personalijuht Tiivi Maandi. Tere minu poolt ka! Saatejuht on Tanel Talve. Aga sissejuhatuseks räägiks äkki kahe sõnaga sellest, et mis tööd kindlustuses üldse teha annab või kuidas see kindlustus üldse töötab? Kindlustus kui siis äri, protsess või noh, ametikohad? No kindlustusest kindlasti võib rääkida väga erinevate nurkade alt, aga et ma arvan, et kõige tähtsam on see, et mis on kindlustuse roll. Et kindlustuse roll on tegelikult pakkuda meile kõigile hingerahu. Et me saaksime siis oma riske kuidagi maandada, et kui mõni õnnetus siis meiega juhtub, puudutab see meie, ma ei tea, tervist, vara või muid selliseid teemasid, et me siis leiaksime tuge ja saaksime need mured võimalikult ladusalt lahendada. Et see on siis lihtsalt nagu siis kirjeldades, et kuidas see kindlustus toimib. Ja loomulikult seal on siis väga erinevaid funktsioone ja rolle, et siis kui tõesti inimesel siis mure on, et me saaksime siis teda aidata. No minule kui nii-öelda tavatarbijale mõnikord võib jääda mulje, et ega seal kindlustuses on kaks inimest tööl ainult, et üks on see, kes mul alguses raha ära võtab ja siis teine inimene on see, kes mul ei taha pärast raha anda. Ja, et see ongi kõik ju, et see kahe mehe firma ja rohkem pole vaja. Tõepoolest, et nii võib tunduda. Mõni on ikka veel tööl teil, jah. Jaa, et kui rääkida nagu valdkonnast, et siis valdkonnas minu andmetel on meil ligi 2000 inimest Eestis tööl, et erinevad seltsid plus siis kindlustusmaaklerid, et siin päris palju inimesi on tegelikult selle valdkonnaga Eestis seotud. Jaa, see tuleb väga tihti üllatusena, aga ka siis, kui me näiteks kandidaatidega räägime, et see, kui suured on kindlustusseltsid tegelikult Eestis ja ka Baltikumis, on paljudele üllatus. Ja see sinu mõtlemine, et müügitöötaja ja kahjukäsitleja on seal, tegelikult on nagu paljudes teistes organisatsioonides ja keskmises suuremates organisatsioonides on loomulikult IT-osakonnad, personaliosakond, turundus, kommunikatsioon, raamatupidamine, nii et märkimisväärselt päris palju teisi ametikohti, mis siis toetavad kogu selle seltsi toimimist, aga ka väga põnevad kindlustusspetsiifilised ametikohad, millest me ilmselt täna saame pikemalt natuke rääkida, et võib-olla mõne sõna ja nimetusega saame siis nii sind kui ka kuulajaid üllatada. Ja väga tore oleks küll sellepärast, et siin tõesti mõned nimetused on sellised, et mina ei oska neid kuidagi tarvida. et ei teagi, et üldse sellised inimesed olemas on erinevates ettevõtetes. Aga no, te korraks mainitsite seda, et teil on need IT-osakonnad ja siis kõik need teised asjad ka. Et mõned ettevõtted üsna tihti kasutavad sellist lähenemist, et neil ei ole enda majas sees neid üksuseid. Et kuidas see kindlustuse valdkonnas on, et kas rohkem hoitakse neid asju enda maja sees või tellitakse väljast ka miski? Eks need lahendusi ongi erinevaid, et just kui IT siin näiteks tuua, et erinevad majad on kindlasti erinevalt ka lahendanud, kui palju ostetakse väljast, kui palju seest, aga märkimisväärselt suured on need osakonnad vaatamata sellele, et kui ma räägin enda organisatsioonist Ergos, siis meil on üle Baltikumi 70 IT inimest, kes siis mitte ainult ei hoolda arvuteid, mis võib-olla kõige esimesena pähe tuleb, vaid vast kõige suurem osa tegelikult on IT-arendustel, et tegelikult ju kõik tooted täna luuakse kuskile infosüsteemi, et paberi peal enam keegi kindlustust täna ikkagi ei tee, nii et palju laiem roll kui tava kohe niimoodi pähe tuleb. Ma lisaks omalt poolt seda, et tõepoolest, et
et on nii sisseostmisteenuste vaates kui ka siis majasiseseid kompetentse ja noh, miks see majasisene teadmine ja need rollid on olulised, et ikkagi ka arenduste puhul, et kui me räägime näiteks IT-st, et noh, kui sa tunned seda toodet ja valdkonda, suudad sa ka siis IT-inimesena paremini neid tooteid arendada. Et see tõttu siis on sellised teatud ikkagi ärikriitilised teemad ja valdkonnad, et kus ikkagi hoitakse ka seda siis teadmist majas sees. Ja kui sellest IT-st veel nüüd edasi rääkida, sest IT-inimeste põud on tavapärane, eks ole, kõik ju tahavad omale häid IT-inimesi, siis miks meie kindlustuses näeme, et miks võiks IT-inimesed majas töötada just siin tiivi sõnasabast haarates, on see, et sa näed, mis su tööst edasi saab. Sa näed, kuidas see muutub tooteks, sa näed, mis sellest tootest saab, sa saad seda edasi arendada, nii et ei ole nii, et teed oma arenduse ära, nad selle kliendile üle ja siis lähed järgmise töö kallal, et selline omaniku tunne kindlasti on teissugune meie majas. Jah, ja see valdkonna spetsiifika teadmine tuleb abiks küll, mida võib-olla lihtsalt väljast ostes ei pruugi olemas olla. Aga ma saan aru, et siis kindlustusseltsides on peale personalijuhtide ja siis nendele, kes müüvad ja nendele, kes ei taha mulle pärast raha anda, veel terve hulk väga põnevaid ameteid. Ja no mul on siin välja vaaratud üks selline tore nimetus nagu aktuaar. Et noh, ma ei tea, kui nüüd inimesed kuulevad ja võib-olla noored, kes kaaluvad, et millisesse valdkonda üldse tööle minna ja nii edasi, et ma kujutan ette, et see võiks päris põnev amet olla, kuigi ega ma ei tea, mida see tähendab. Mida tähendab aktuaar teil? Jaa, ise mitte seda tööd igapäev tehes võib-olla ka on nagu raske kõiki detaile hoomata, aga nii palju siis kui kolleegina ja ettevõtte personaljuhina on saanud nagu aimu sellest, et see ei ole keegi, kes tegeleb mingite arhiividega, et võib tunduda noorel inimesel, et see aktuaar, et äkki see valged kindlad käes ja tegeleb jah mingite selliste paberite või asjadega, et ei, et tegelikult tegemist on väga ärikriitilise ametikohaga ettevõtete vaates, kindlustusseltside vaates, see ametikoht peab olema ettevõtetes, ta aitab siis erinevaid siis analüüse lihtsustatult rääkides teha selleks, et siis kindlustusseltsid saaksid teha paremaid otsuseid ja just näiteks hinnakujundust puudutav, et kuidas me mingeid tooteid hinnastame, mis moodi me siis just sealt siis edasi pärast neid riske juhime, et see on just siis see, mida aktuaarid väga lihtsustatult siis teevad, aga et võib-olla siin minu hea siis kolleeg oskab ka lisa omalt poolt. Jaa, et kui me räägime nendest hinnastamisaktuaardest, mida sa mainisid, siis meie enda maja hinnastamisaktuaar nii vahvasti ütles, et meie ennustame mineviku pinnalt tulevikku. Ehk siis töötavad nad hästi palju suur andmetega, nii andmetega, mis seltsil endal on, aga ka välistest infoallikatest saadavate andmetega. Nii et selline statistiline analüüs ääretult oluline, vähemalt huvi selle valdkonna vastu. Ja aktuaarid on üks tegelikult väheseid ametikohti, kus ka akadeemiline haridus tegelikult toetab siis kindlustusvaldkonda. Ehk siis kindlustusmatemaatika on siis enne hea baas, et aktuaari tööd hiljem ka teha. Kas on õigesti aru, et on eraldi, ma ei tea, selline asi olemas nagu kindlustusmatemaatik või selline haridus on võimalik omandada kuskil meil Eestis või ta on lihtsalt ikkagi matemaatik, kes töötab kindlustuses? Ta võib olla nii ja naa, aga Tartu Ülikoolis saab kindlustusmatemaatiku eriala õppida magistriprogrammis. Täiesti eraldi kohe sellist asja. Jah. Väga hea teada. Aga igal juhul jah, tegemist on selles mõttes huvitava ametikohaga, kellele meeldib analüüsida, näha siis ka, kuidas siis tema analüüsid mõjutavad ettevõtte tegevust laiemalt. Ja veel kord, et hästi hinnatud on need inimesed turul, et neid otsitakse tavaliselt tiku tulega ja hoitakse väga kinni ettevõtetes ka vaadates, et nad oleksid kenasti tasustatud ja õnnelikud. No nii, et kui keegi noor praegu veel mõtleb, et millist eriala õppima minna, siis see on täitsa üks variant. Et ma kujutan ette, ja. Et ma ei tea, kui palju saab rääkida nende inimeste palgatasemest, et on see selline atraktiivne ka selle koha pealt? Ma numbritest ei oska nagu ka turu vaates siin välja tuua, aga ma usun küll jah, et ikkagi väärt kogenud aktuaarid, et kindlasti on ka hästi tasustatud. Et tasub siis kaaluda seda õppida ka, aga noh, kindlustusriskide hinda ja kõlab kuidagi natukse nagu igapäevasemalt ja tavalisemalt, aga mis ameti inimene tema siis on? Jaa, ma võin sellele
ametinimed sulle ka natukene särtsu võib-olla juurde anda. No, oleks küll tore, jah. Eks ju? Muidu jääb kuidagi kuivaks ja siis kedagi ei huvita tulla sellisele ametikohale. No aga siis anname selle särtsu sõnaga või mõistega siis underwriter. Et me tegelikult kutsumegi siis meie riskide hindajad underwriteriteks, see on siis inglise keelest tulnud. Ja tal ei ole liiga head vastata, et tõepoolest me riski hindaja või riski juhi oleme ta eesti keeles siis pannud nimeks, aga ta on veidikene laiem. Ilmselt siin huvitab, mida nad teevad seal. Mida nad underwriteivad siis seal? Ja oleks tore küll, kõlab influencerina natukese. Või nii, aga nad ongi influencerid meie majas selles mõttes, et nende töödele tegemistel on väga suur mõju, mitte ainult siis seltsile endale, vaid ka kliendile, kuna nemad hindavad siis neid kliendi riske. Nii kliendi enda antud infoalusel kui ka siis infoalusel, mida me saame muudest allikatest. Nii et nendel on väga suur roll, et klient saaks siis väga hea pakkumise, väga hea lahenduse ergost või siis üldse kindlustusseltsist ja samamoodi, et ta saaks õiglase hinna, et need asjad siis kombineerivad seal oma vahel kokku, nii et no, mulle tundub, et see ametikoht ei tähenda seda, et ta ainult noh, teie ettevõtte eest seisaks, vaid et ta on nagu natukese seal kliendi poolt ka, et nemad saaksid võimalikult hea ja õige pakkumise. No ma arvan, et seltsid kõik tegutsevadki selle nimel, et kliendid saaksid õiged pakkumised, head pakkumised ja oleksid väga teadlikult ka, mis riskide vastu nad on siis kaitstud ja mis on välistused, et kui sa siin enne ka mainisid, et kahjukäsitlejad on need, kes teevad kõik, et sa raha ei saaks, siis ma arvan, et ma võin kõik... No see oli natuke suht rehritud. No ma tean. Ja vahetevahel me tajume ka seda, eks ju, turult, kuigi kindlustus on väga usaldusväärne valdkond ka tegelikult uuringute alusel. Aga tegelikult seltsi eesmärk ongi see, et klient väga hästi teaks, mille vastu ta on kaitstud, mille vastu ta ei ole kaitstud, et ei tekiks just nimelt selles kahjukäsitluse protsessis neid olukordi, kus klient on kuidagi teistmoodi aru saanud, et meie eesmärk on see, et klient oleks ka siis selles protsessis rõõmus ja õnnelik ja sinna kindlasti ka underwriterid või siis riskihindajad oma panuse annavad just siis selles esimeses etapis, ehk siis pakkumise tegemisel. No see underwriter muidugi vabandustaga kõlab natukse selle ametikohana, kes neid peenikeses tekstist jutte kirjutab, mida tavaliselt keegi ei loe ja siis kui asjaks läheb, siis alles hakatakse lugema. Aga tema ei ole vist päris see, kes neid... No see kõik on koostöö, et kindlustustingimused tegelikult ikkagi tulevad ka just nimelt sellest osakonnast ka ja nende underwriterite kaudu, et seal ongi mitu osapoolt, kes need kindlustustingimusi kokku panevad, nii et tegelikult neil on väga suur roll selle kindlustustingimustel. Ja see, et nad on väikses kirjas või suures kirjas tegelikult jällegi seltside eesmärk on see, et loeme neid koos, me selgitame hea meelega, et sinna suuremasse või väiksemasse kirja tegelikult ei taha selts midagi ära peita, vaid võimalikult palju kliendil ikkagi seda infot anda, et kus see kaitse siis on ja kus teda parasjagu ei ole. Jaa, see on, ma arvan, mõistlik. Lisan omalt poolt veel seda juurde, et igapäevase töö osas, et mis need siis riskijuhid teevad või underwriterid hellitava nimega, et nende roll jah, et pakkumiste juures on hästi tihe koostöö müüginimestega. Et kui müüginimestel ongi siis teatud sellised mõnes mõttes piiri tees, et mis on siis selline standard siis tooda, mis on siis ettevõtte poolt välja siis pakutud ja nüüd on klient, kellel on mingisugune muu vajadus. Et tal on mingisugune soov, mis ei lähe selle tavapaketi sisse, et siis just ongi see müügi inimese siis ka selline tugi või parem käsi, see just underwriting osakond, riskijuhtimine, et kus siis saab nagu üle rääkida ja juba siis kaaluda läbi, et milline see risk on, mida siis lisateenus või siis hüve siis, mida kliendile pakutakse ja mis moodi siis see pakett kokku selle kliendi jaoks just pannakse. Alati ei peagi olema siis need standardis, mis paketid teil on välja toodud, eks ole, et saab läbi rääkida ja pisut ka neid standardtingimustest erinevaid lahendusi luua kliendile. Just, absoluutselt. Ja see osakond siis ongi see, kes aitab siis sinna sisse vaadata, et ehk see töö siis on just ka ühelt poolt selline analüütiline, et mis puudutab kogu seda riskide hindamist ja seal on ka teatud, eks ole siis sellised põhimõtted, millest nad lähtuvad, aga teiselt poolt ka hästi palju koostööle siis suunatud, ehk et nii müügi inimestega kui ka siis erinevat siis vajadusel ka partneritega, vajadusel ka kliendiga suhelda ja et see nagu on selline võib-olla rohkem ka sellist suhtlust sisaldav töö.
No ma sain aru, et kui seda aktuaari ametit saab õppida lausa Tartu Ülikoolis, et kas seda underwriteri ametit saab ka õppida kusagil kõrghariduse mõistes? Või mis haridust selline ametikoht eeldab? No underwritereid erinevate seltsides on küll väga erineva taustaga, et eraldi underwriteriks õppida ei saa. Täna Eesti underwriterid, ma arvan, et enamik on õppinud töökohal selle töö selgeks, aga neid taustasid tõesti on väga erinevaid, et kui sa oled elu- või tervisekindlustuse underwriter, siis on väga hea, kui sul on meditsiinivaldkonna haridus, kui sa hindad koduriske või tehnilisi riske, siis näiteks ehitus- või inseneeria valdkond, nii et need valdkonnad kindlasti aitavad seda tööd hästi teha, aga tõepoolest underwriteriks õpitakse meil koha peal. Ja tihti lugu on ka see selline ametikoht, kuhu jõutakse läbi siis sisemiste konkursid tihti lugu, et kui sa oledki võib-olla olnud seal müügitöötaja, tegelenud klientidele heade teenuste toodete pakkumisega, ühel hetkel tunned, et tahaks võib-olla liikuda natukene sellise analüütilisema poole peale, et siis sealt on liikumisi olnud ja teine poolt, kuskis ka võib-olla tavapärane on just kahjukäsitlus, et noh, näiteks, et oledki seal sõiduki kahjude kahjukäsitleja olnud ühel hetkel, siis tunned, et tahaks teha midagi natuke teisiti ja siis see on kusiku suhteliselt tavapärane või loogiline tee kandideerida siis sinna kohale. Ja palun, tahad lisada? Ma haaraksin su sellest, et see liikumine erinevate osakondade vahel, et kuna kindlustuses paljudel inimestel on väga pikad staasid, et kindlustuse tullakse ja jäädakse, üldiselt me ütleme niimoodi pool naljatlesi, siis seda liikumist tegelikult osakondade vahel on väga palju, et tõepoolest kui tundub, et jääb kitsaks, siis on enamasti alati võimalus vaadata mõnda teist valdkonda ja meil on väga palju näiteid erinevates seltsides, kuidas inimesed on vahetanud siis valdkonda. Just tahtsingi küsida, et kuidas see statistika teil näitab, et inimesed saavad seal teie ettevõtte sees ka tõusta, ma ei tea, karjääriredelil või noh, alati peab ju tõus olema, lihtsalt valdkonna vahetus on ka teine kord väga abiks oma elus. Et see toimub teil, et ei ole nii, et on nii-öelda lagi peal ja kõik rohkem jääd. Oled sa underwriter, siis jääd eluks ajaks selleks underwriteriks. Jaa, liikumised kindlasti on sisemiselt võimalikud, eks see muidugi sõltub mõneti ka organisatsiooni suurusest ja sellest, et kui stabiilne organisatsioon on, et nagu siin ka minu hea kolleeg siin mainis, et inimesed tulevad ja jäävad, et siis on ju suur rõõm, et tegelikult sellist nagu väljapoole liikumist on ikkagi vähe. Aga valdkond areneb, elu areneb ja sellest tulenevad teinekord ka uued ametikohad ja teatud muudatused ettevõtte siseselt. Et sellest ka tekivad siis need head võimalused siis majasiseks liikumiseks. No need underwriterid te ütlesite, et teevad tihedat koostööd müügiosakonnaga, et korraks võtakski siis nüüd need, kellest saate alguses sai räägitud natukese, et need müügiinimesed, mis moodi nemad, kas neil on mingisugused plaanid ette pandud, et 5-aastaku plaan tuleb kindlasti nui neljaks ära täita või on nad pigem rohkem sellised isegi psühholoogid, kes aitavad inimesel selle kõige õigema lahenduse leida? Ja mul on väga hea meel, et sa sellist teist poolt lisaks eesmärkidele siis juba ise avasid, et müügivaldkonna inimestel on oluline pakkuda kliendile kõige paremat lahendust. Mitte minna ja müüa toodet, vaid pakkuda tõesti lahendust, mõista kliendi vajadusi, et võib-olla see on siis see psühholoogiline pool, mida sa siin mõtlesid, aga tõepoolest aru saada, mida sellel kliendil vaja on ja pakkuda just sellele kliendile sobivat lahendust. Ja sellega me jõuame sinna selle kahjukäsitluse protsessi, kui me väga loodame, et kliendid ei peaks sellesse protsessi loomulikult jõudma, et midagi ei juhtuks, aga kui see esimene osa on hästi tehtud, klient on hästi nõustatud, kliendi vajadused on hästi mõistetud, siis on ka see kahjukäsitluse protsess tegelikult mõlemale poolele meeldiv ja ootustele vastav. No kuidagi selline Murphy seadus ju on ka, et kui sa vihmavarju hommikul kodust kaasa võtad, ega seda vihma väga ei saa ka, et see vist toimib ka kindlustuse maailmas, et kui sul on ilusti kõik ära kindlustatud, et siis kuidagi nagu, ma ei tea, jäävad asjad nagu tulemata ka mõnikord. Ja ka hingerahu on olemas, nii nagu Tiivi enne ilusti ütles, et kindlustus pakub kindlustunnet ja see kindlustunne on sul siis selle vihmavarjuga olemas. Jaa, aga võt, võib-olla me jõudsimegi tänases saates sellise teadusliku avastuseni, et põhjus ongi selles, et kui sul hingerahu on olemas, et siis sa väga ei rapsi ja siis ei juhtugi sinuga eriti midagi. Et noh, lihtsalt natukse pool huumoriga muidugi. Ma arvan, et sellel on teatud tõetera kindlasti jah sees, et
pingetest võivad ka mõned õnnetused juhtuda. Kindlasti ja väga paljud isegi, ma arvan, on sellest põhjustatud, et inimene on stressis ja kõige hullem asi, mis saab olla, on paanika. Ja kindlasti see teie töö seda paanikat aitab võib-olla natuke see maha võtta. Aga häkene küll, ikkagi ma tahan müügi inimeste kohta natuke rohkem teada, et kas teil on ka need seal kaubanduskeskustes inimesi nööpidest haaramas ja no sellest on viimasel natukse ka räägitud, et võib-olla see ei ole päris õige viis taolisi asju müüa, eriti mis puudutab ka teie valdkonda, et niimoodi kiir korras otsusta kiiresti ära, no see muidugi, ma arvan, et käib rohkem siis pensioni kindlustuse juurde ja nende teemade juurde, et kuidas teil see poliitika on siis, et meie inimesed võivad ka nööbist haarata heas mõttes klienti, aga ma tuleksin tagasi selle juurde, et number üks on kliendi vajaduse mõistmine, et me ei taha müüa toode, et me tahame kliendi vajadust mõista ning sinna pakkuda siis seda lahendust, et kindlasti on Eestis kindlustustooteid, kus tuleb ka rohkem müüa, ehk et seda teadlikust kasvatada inimeste seas, et neid tooteid ka rohkem oleks, näiteks elukindlustus, mida liiga palju võrreldes vana Euroopaga ju siin kandis ei osteta klientide poolt, nii et sellist otse lähenemist ja ka selle toote tutvustamist kindlasti teadlikkuse tõstmist on vaja meie turul, aga kindlasti ei taha kindlustusseltsid ühelegi kliendile müüa seda, mida selle kliendil vaja ei ole või kui see klient ei saa ka sellest tootest aru, et see tootest lahendusest aru saamine on ääretult oluline. Ja kõik seltsid ei tegele täna ka elukindlustuse poolega, et osad seltsid on siis ka teadlikult valinud puhtalt just varakeskse lähenemise. Aga selles mõttes ma olen nõus, et hoolimata sellest, et on see siis vara või elu, et see eesmärk on ju sama, et ikkagi klient teaks, mida ta ostab ja mida ta sai ja see tõesti on see, mida tal vaja oli. Ja neid kanaleid on lisaks sellel nööbist kinni haaramisel tegelikult erinevaid, et digitaalses maailmas, kus me täna elame, et väga paljud kliendid ei tahagi nõustajaga otse võib-olla esimese hooga suhelda, et nad tahavadki siis enda ostu teha digikeskkonnas. Ja ka sellega on meil seotud kindlasti ettevõtetes väga palju ametikohti, et kuidas klient saaks seal teha kõige mugavamalt selle ostu. Ja kui tal siis tekib selle ostuprotsessi raames mingeid küsimusi, et ta siis need vastused ikkagi saab, sõltumata sellest, et ta võib-olla kohe ei olnud see nõustaja selline siis konsultatsiooni klient. Et need müügikohti, tõesti müügiametikohti on ettevõtetes erinevaid. Ja lisaks on turul ka maaklerid, et ka teinekord siis klient pöördub kindlustusmaakleri poole, saabki väga erinevad pakkumised sealt siis erinevate seltside omad ja jällegi, et tava inimese jaoks mõnikord võib see olla selline suhteliselt keerukas neid detaile seal siis mõista, et siis samamoodi kindlustusseltside töötajate roll on siis ka kindlustusmaaklereid siis harida, suunata, nõustada, et lõpuks ikkagi see lõppklient tõesti teeks endale sobivaima valiku. No jah, miks ma seda küsisin tegelikult just sellepärast, et aru saada, et see müügitöö teie valdkonnas ei tähenda ainult seda, et sa oled tõesti kuskil tänaval või ostukeskuses ja võtad seal neid nööpe eest ära inimestel, et see on üsna lai ja tegelikult väga põnev ja huvitav töö isenesest, et ta kindlasti ma ujutan ette, nõuab mingit teatud iseloomu omadusi, et päris igat inimest müügitöö peale vist ei saa panna. Ma arvan, et kõige olulisem on see, et sellel inimesel peab meeldima suhelda ja ollagi valmis väga erinevateks kontaktideks ja suhtlusteks. Et tihti lugu on ikkagi kindlustustoode on ju ka selline, mida pikaks perioodiks või seda suhet luuakse pikemaks ajaks, et see ei ole ainult, et üks aasta, vaid tegelikult ju nii selts kui ka inimene on ju huvitatud ka asjad toimivad, et see kestaks pikemat aega. Ja et see suhte ja usalduse üles ehitamine on see kõige olulisem, et see, kes siis soovib sellega just tegeleda, et ma arvan, et see on kõige nagu algus. Väga tore, aga nüüd ikkagi me peame rääkima nendest kahjukäsitlejatest ka. No härme siis ütle, et need on need inimesed, kes ei taha raha anda, no see on tõesti lihtsalt väikene huumor, aga selline ametikoht on täiesti olemas. Ma hakkasin mõtlema siin saate käigus kus juures, et kui me rääkisime sellest, et kas majas sees peab tingimata olema see osakond või ametid, et või saab seda ka väljast osta. Kas kahjukäsitleja ei võiks mitme seltsi peale näiteks üks inimene olla teebki tööd nii-öelda freelancerina siin seal ja kolmandas kohas? Et kas seal on ka vaja seda, et ta kuidagi seda teie just ettevõtte spetsiifikat kuidagi tunneks või et ei saa niimoodi, et võtad vabakutselise ja et kes vaba on täna, see teeb. Ma arvan, et seda mõttemängu võib
mängida, aga hea mõte äkki, jah. Andsin praegu äri idee. Aga arvestades seda, et ikkagi igal seltsil on oma spetsiifika, omad tingimused, mingil moel me ju peame turul ka eristuma, siis ma arvan, et on oluline, et see kahju käsitleja on ka selle konkreetse seltsi väärtuste edasiandja, ta tunneb läbi ja lõhki siis seda toodet, ta tunneb need inimesi, kes on selle toote taga on, et siis underwriterid või siis ka müüjad, kelle kaudu see toode tuli, et see koostus seal maja sees on ikkagi ääretult oluline. Et on muidugi tooteid, mis on lihtsustatud korras käsitletavad, aga kui juba selliseks tõsisemaks analüüsiks läheb, siis kogu see organisatsioon seal taga on ka ikkagi ääretult oluline, et ma jääks ikka selle juurde, et nad on oma majas. Teie ka või? Jaa, ma arvan... Minu äri idee ei lenda siin, mul on hakkab tunduma vägisi. Miks mitte, võibolla teatud kontekstis on see igati hea idee ja ma usun, et seda on mingil määral ka erinevad seltsid läbi aegade mingis ulatuses katsetanud. Aga et elu reeglina näitab, et klient on rohkem rahul, kui ta vastas on selle organisatsiooni esindaja just nimelt nagu ka selle väärtuste kandjana ja ta teab ja tunneb seda organisatsiooni põhjalikumalt. Et siis saab ka klient tegelikult parema teenuse osaliseks ka kahjukäsitluses, ma isiklikult usun. Mida see kahjukäsitleja täpselt siis ikkagi teeb, et räägiks korraks lahti ka selle ameti põnevad nüansid? Jaa, ma püüan jälle esialgu hästi lihtsalt siis selgitada, et kui juhtub ju kindlustusjuhtum, siis kõigepealt tuleb see info seltsile, et midagi juhtus. Ja noh, esmane ongi see, et saaks siis see klient võimalikult hästi aru, et mida ta siis tegema peab, et milliseid dokumente ta esitama peab selleks, et siis võimalikult kiiresti saaks see olukord lahendatud. Et see esimene ongi see kliendi nõustamine sellel juhul, et kui midagi juhtus. Ja noh, järgmine asi siis ongi see, et kahjukäsitleja ülesanne on siis juba hinnata, et kuivõrd, mis ulatuses siis selle kaitsega siis kokku läheb, mis siis klient siis oli valinud oma toote osas. Ja tõesti siin see spetsiifika võib olla erinev, et kas siis tegemist on sõidukikahjudega või on hoopis tegemist mingi tervisekahjuga, isikukahjuga või on tegemist koduga seotud juhtumiga, et see amploa on väga erinev ja natuke sellest siis sõltuvalt on ka kahjukäsitlejate töö erinev. Et kui räägime näiteks seal sõidukikahjudest, et siis seal on ju ka tihe koostöö samamoodi nende erinevate autoremondi töökodadega, et ka seal siis klient saaks ikkagi võimalikult sujuva lahenduse, et kuhu ma siis pöördun, et kui mul selle autoga midagi juhtus ja mis siis saab, et nüüd kui mul autot ei ole, kaks nädalat on see remondis, et jällegi vaadata, et mis need tingimused olid, et kas tal on seal asendusauto või millised need võimalused on, et tegelikult kahju käsitleja siis roll on aidata siis mure korral seda klienti esiteks infoga ja teiseks siis lõpuks sellega, et me siis saame kuidagi kas siis hüvitada või siis aidata selle asja korda teha. Aga tema suhtleb otse kliendiga siis ka kogu selle protsessi vältel, et just. Ei ole nii, et tema on mingi selline taustatöötaja ja siis keegi, ma ei tea, müügi esindaja jätkuvalt tema kliendiga suhtleb, et tema peab olema samamoodi siis psühholoogi haridusega, isegi rohkem võibolla veel kui see müügi inimene. Absoluutselt, sellepärast, et kahju käsitleja poole ju ikkagi reeglina inimene pöördub siis, kui tal on reaalselt midagi juhtunud, et ta võib olla tegelikult täiesti liimist lahti. Ja et võibolla müügifaasis isegi on nagu vähem seda, et sa seisad silmitsi võibolla isegi nagu hirmul või siis mures inimesega. Et seal kindlasti see on nagu äärmiselt oluline, et oskad siis suhelda. Kui lihtne sellised inimesi täna leida on üldse? Head inimest on alati raske leida. Aga arvestades seda, et sinne kahjukäsitluse sisenemispositsioon tegelikult ju ei nõua meil akadeemilist haridust. Hea on, kui on taust mingis kindlas valdkonnas, siis kui me räägime näiteks transportikahjudes, siis autoremondi töökoda, mida sa siin mainisid, on hea näide. Selle kogemusega inimestel kindlasti on kergem transportikahjusid käsitleda, aga tegelikult selline kliendikeskne lähenemine, tahe õppida ja areneda on tegelikult sellised põhilised kriteeriumid seda tööd hästi teha ja organisatsiooni siseneda sellele positsioonile. Nii et kui näete kahjukäsitleja kuulutust, ma arvan, et julgelt võiks endast teada anda, sest et spetsiifika niikuinii õpitakse juba koha peal. Lisan siia veel juurde seda ka, et ja kahjukäsitlus samamoodi, et ka võib olla organisatsiooniti mõnevõrra erinevalt korraldatud, et meil PC2 näiteks on ka
selline alustav tase on just nimelt selline assistendi tase või siis noorem kahjukäsitleja, ehk et algul sa saadki alustada lihtsamatest tegevustest ja see vastutus võib-olla ei ole nii suur, et sa saad niimoodi rahulikus tempos siis kogenud kalade kõrval seal mõnusalt õppida ja lõpuks siis areneda selleni, et oled seal ekspert ja tõesti tegeled kõige keerukamate juhtumitega. Et meil on päris palju näiteid, kus on siis tuldud suvetöötajaks ja siis jäädud siis hiljem ka tööle ja siis on hakatud seda valdkonda armastama ja jäädud pikemaks. No eks see vist ole kõikid ametikohtadega nii, et sa pead kuidagi, see peab sobima sulle igas mõttes, et hommikul ei järka üles ja ei mõtle nuttes kogu aeg, et kurat ma olen tööle minema. Et siis on küll aeg mingit muutused teha. Ma vahele korra küsin siin, need ametikohti me veel räägime siin tänases saates veel pisut lähemalt, aga kui palju teil, ütleme, no, kas te mingid rahulelu uuringut ka teete oma töötajate seas või kui õnnelikud teie töötajad on? Petsetus me teeme, jah, et julgen öelda, et on õnnelikud, et vähemalt selle tagasiside pinnalt, mis nad andsid. Loomulikult igas ettevõttes on oma murekoht ja selliseid teemasid, kus me saame veel paremini asju teha. Aga üldjoontes kindlustussektori ettevõtted, ma arvan, üleüldse on kõrgelt hinnatud kui usaldusväärsed tööandjad ja tööandjad, kes tõesti panustavad oma töötajate arengusse. Et eks meie valdkonna võib-olla eripära, mis mõnikord mõjutab töötajate rahulolu, on näiteks ilm. Et kui ikkagi on meil siin loodusega seotud üllatused, et on need siis üleujutused, tormid, rahed või lumeuputused, et siis see mõjutab meie töötajate koormust. Ja seal teinekord võib olla nagu seda poolt, et alati on selline väljakutse, et kuidas me siis saame seda lahendada nii, et töötajad ikkagi saaksid need olukorrad lahendatud ilma, et nad üle töötaks. Et see on nagu võib-olla see üks väljakutse pool, aga ma annan siin ka Evelinile sõna. Ja et ma saan aru, et pühendumusuuringut ei tasu korraldada siis halva ilmaga. Ma korraks käin ka nagu kuulatama, et siis kui nadi ilm on, et siis on lihtsalt morn tuju ja ega ta siis hästi ei ütle ka midagi. Aga pigem on töökoormusega seotud, ma saan aru teie valdkonnas. Aega, et võib jah tekkida seda just sellest lähtuvalt. Aga pühendumus on kõrge ka selles seltsis, kus siis mina tulen, ehk siis Ergos meil ütleme niimoodi keskmiselt 9 inimest 10 käib ikkagi näpud püsti ringi ja ütleb, et jah, see on see selts, kus mina töötada tahan ja see ettevõtta, kus ma töötada tahan, kus ma olen õnnelik. Aga me tegime eelmisel aastal rahulolu küsitlusega üle seltsida, nii et meil 400 inimest seal vastas ja nendest 78% soovitab kindlustus tööandjana ja 69% näeb ennast kindlustussektoris töötamas ka 3 aasta pärast, vaatamata sellele, et võib-olla nad on juba 20 aastat seal töötanud. Et ma arvan, et need on väga-väga head näitajad, et kui juba sellesse kindlustussektorisse tulla, siis eks me teeme tiiviga mõlemad ja ka teised personalijuhid ja organisatsioonid laiemalt teevad kõik, et need inimesed ennast hästi tunneksid selles organisatsioonis, et töö oleks põnev ja saaks kogu aeg õppida ja areneda. Aga ikkagi, kus kohas Eestis peale Tartu Ülikooli veel teie valdkonnaga seotud asju õppida saab? Et ma kujutan ette, et tänas saadet kuulates nii mõningi inimene, ja mitte ma ei mõtle ainult siin nüüd noori, et gümnaasiumi lõpetajaid, et kindlasti on võimalik ju minna õppima ka vähe vanemas eas ja kui nüüd tekib on inimesel huvi, et ohoo, et võiks ennast tõesti ikkagi ka harida ja see järel teie juurde tööle tuleb või mõlemad korraga teha, et olete te kursis, et kus või mis ja mida saab õppida Eestis veel? Meil on olemas TalTechi juures kindlustuse meistrikursuse nimeline selline aastane programm. Ja see on tõesti väga kõrgelt kiidetud ka meie enda töötajate poolt, et seal saavad osaleda olemasolevad töötajad ja ka need, kes on juba pikka aega kindlustusuva maastikul toimetanud ja samuti siis saavad ka sinna teised huvilised siis kandideerida, et see on tõesti koht, kus siis saab kindlustuse kohta lähemalt teada. Ja see on väga päevakajaline sellepärast, et avaldus oodatakse 6. juunini, nii et paras jagu... Kiirustage seltsimehed unetud. Kiirustage seltsimehed, täpselt. Ja kandideerida siis saab tõesti 6. juunini ja ma saan aru, et TalTechi veebilehelt vist saab rohkem informatsiooni, keda nüüd see teema hakkas pisut rohkem huvitama. Kuidas te üldse ise näete, et kas Eestis võiks olla teie valdkonna, ütleme selline... kas kõrgharidus või kutseharidus nagu kuidagi rohkem levinud, et noh, täna me saime siin teada, et Tartu Ülikool ja siis TalTech, eks ole, aga äkki võiks veel kuskil olla teie valdkonnaga seotud. Teete te näiteks kõrgkoolidega mingit koostööd?
alati tahaks ju unistada, et oleks eraldi kindlustuskursus kas siis rakenduskõrgkooli tasemel või siis täitsa akadeemilise kõrghariduse tasemel. Ütleme nii, et kindlustussektor liiga suur Eestis ei ole, et me mõistame ka, et ei ole sellist eraldi täiesti eriala koolides olemas. Küll aga võiks ju olla kas või mooduli või valikmooduli tasemel, võiks ta siis ikkagi ülikoolides olla, et kui minna, ma ei tea, näiteks majandusharidust omandama, siis üks valikaine võiks ju tegelikult see kindlustus seal olla, et see aindus tekiks, sest praegu kui ikkagi öeldakse finantssektor, siis noh, liiga palju kindlustus pähe ei tule, ikka kohe tulevad ju pangad silma ette, et meie tahaksime, et kui öeldakse finantssektor, siis tuleb ka kindlustus silma ette. No pangandus on ikka see, kus seda suurt raha saab teenida ju. Aga ma saan aru, et ka kindlustuses ei ole, ütleme, majanduslik olukord liiga nadi teie töötajatel. Ja kindlustus kindlasti püüab olla ikkagi konkurentsivõimelise palgapakkuja, et seda päris kindlasti kohe ja noh, lisaks tasule on ju olulised ka muud komponentid. Et ma usun, et kindlustussektori kindlasti selline suur pluss on just sest teatud määral ka heas mõttes stabiilsus, et ettevõtted ikkagi väga selgelt juhivad oma riske, et me ei saa endale lubada seda, et me täna oleme ja homme meid ei ole, et me tegeleme tegelikult usalduse äriga ja seda klientide vaates, aga see annab ka teatud kindlust siis inimestele. Ja samuti see, et selline ka tähendusega töö, et tõesti sa saad töötada valdkonnas, millel on laiem mõju ühiskonnas ja positiivne mõju, et ma arvan, et kõik need aspektid lisaks sellele, et tõesti püüame oma töötajaid hoida ja seda töötajad ise ka hindavad, on need, mis lisaks tasule ikkagi rolli mängivad. Kuulge, aga miks te ise töötate üldse nendel ametikohtadel, kes te täna olete? Mul on küll väga kerge sellele vastata. Kõik, mis Tiivi rääkis, on ka minule oluline töötades, aga mina väga selgelt töötan ikkagi nende inimeste pärast, kes minu ümber on. Nad on väga targad, nad on väga koostöövalmid ja lihtsalt toredad inimesed. Ja olles näinud ka väljapoolt enda organisatsiooni kindlustustöötajaid, ma võin päris kindlasti öelda, et kindlustussektoris töötavadki väga targad ja väga toredad inimesed. Kahtlemata. Ja ma arvan, et Evelin võttis siin mul ka nagu sõnad suust, et tõepoolest, et noh, üks asi on personali ühine töötamine, et noh, ma lihtsalt armastan seda tööd, et see on nii mitmekülgne ja põnev töö, aga et miks just siis nagu kindlustus, et ma arvan, et see on see sama võtmekoht minu jaoks, et tarkade inimestega on hea koos töötada. Kas seda efekti ei või tekkida, et kui on nii tore töökoht, keegi taha ära minna ka, et ma ei tea, elu lõpuni töötavadki seal, et siis ei ole ju noortel kuskil ju ikkagi areneda seal. Noh, ütleme nii, et kui keegi tahab tulla personali teemadega tegelema teie ettevõttesse, et kui kaua te olete seal juba töötanud, täitsa puht huvist küsin, et olete te sellise pikaajalised töötajad või alles värskelt läinud sinna? Mina olen 9 aastat ergas olnud. Seda on päris palju juba siiski. Mina olen selle kõrval päris algaja, et minu saab alles suvel 2 aastat täis. Et näha, et ikkagi liigub ka inimesi ja on võimalusi noortel ka tulla. Ja võibolla tasub siin tagasi tulla ka selle juurde, et alati see liikumine ei pea olema, eks ju, vertikaalis üles, et võimalusi kas siis diagonaalis liikuda või horisontaalis liikuda, et me leiame, organisatsioonid on ikka nii palju suured, et tegelikult tekib neid võimalusi ja inimeste liikumine on ka ikkagi tegelikult olemas, nii et ei tasu karta seda, et igav hakkab. Kuni selleni, et tegelikult on ju võimalik ka oma ametikoha sees areneda. Maailm muutub, trendid muutuvad, inimesed sinu ümber muutuvad, lahendused klientidele muutuvad, nii et tegelikult ma arvan, et keegi ei saa öelda, kes on ka samal ametikohal töötanud, ma ei tea, minu pärast viimased 20 aastat, et midagi pole muutunud, kogu aeg muutub. Ja mitte vähem tähtis ei ole ka see, et tegelikult kindlustussektoris on ikkagi päris palju neid inimesi, kes on jõudnud ka ikka, et nad tahavadki aja maha võtta. Et kolleegid, kes on 30 aastat kindlustusvaldkonnas töötanud ja otsustavad golfi mängima hakata või kodus pensionäri elu nautima, et ka see on meie sektorile tegelikult võib-olla omane. Ehk et on võimalust noortel tulla ja teha mingeid asju
teisiti , et ma arvan , et igal juhul uus põlvkond on oodatud . nojah , kui see moodsast tööturust rääkida , siis üldse vist võikski olla rohkem sedasama liikumist , et on ta siis horisontaalis , vertikaalis , diagonaalis või mis iganes pidi , ka tegelikult natukese mõnes olukorras ka sinna allapoole liikumine , ehk siis väiksema koormuse peale minek ju ei ole üldse mitte paha mõte , et just , et kui sa oled 30 aastat andnud oma väga suure panuse , siis ei olegi ju paha mõte , et seda ei, kuidagi võetakse võib-olla liiga sellise noh , nukrana , et ma nüüd pean siin hakkama noh , nii-öelda allapoole minema , aga teinekord on see just nagu pluss ja positiivne . aga teil on jube suur vastutus ju , ma kujutan ette , teie ettevõtteid vaadates , sest et noh , teie oletegi need , kes ju siis päeva lõpuks kujundavad selle seltskonna , kes teie juures töötavad . Kui suur otsustusõigus teil seal üldse on või on teil mingi kolleegium , et kui ma tulen kandideerima teie juurde , siis kui paljudele inimestele ma meeldima pean , ainult teile või on seal veel vaja kedagi? Kõik on ikka koostöö , et lisaks sellele , et kandidaat siis peab teatud kriteeriumitele vastama , on loomulikult ka selline üldine sobivus oluline ja me isegi mitte ei kaasa teinekord ju värbamisprotsessi mitte ainult personalitöötajad ja ametikoha juhte , vaid ka tiime , kes siis selle inimesega hakkavad koos töötama , sest kandideerimisprotsess on ikka kahepoolne , et kandidaat samamoodi ju valib organisatsiooni , minu poolest valib juhti , valib seltskonda endale , nii et me tahame , et see valik oleks võimalikult õige . ja ma arvan , et sul on õigus , mingis mõttes personaliosakond juhib inimeste saatusi , sest et töökoht on ju väga oluline sinu elus , mõned inimesed on tööl ühes kohas väga pikki aastaid , see mõjutab nende muid eluotsuseid , nii et ütleme , personalitöötaja roll selle esimese valiku tegemisel kandidaatide hulgast , ma arvan , et on täitsa saatuslik teatud mõttes . nojah , ja personalijuhi või selle ameti esindaja ei ole kahjuks ainult ju see inimene , kes võtab tööle , vaid ta peab ka teinekord teatama , et töösuhe on läbi . Rasked on ajad meie majanduses juba pikemat aega , igal pool kärbitakse , ka koondatakse ja nii edasi , kuidas kindlustustel täna läheb , et olete te pidanud väga palju koondamisteateid andma inimestele kätte ? PZU puhul ei ole seda olnud , et see on tulnud ka meie sellisest üldisest lähenemisest ja põhimõttest , et me püüame oma ettevõtet juhtidagi nii , et võimalikult stabiilselt , et võib-olla kui mingid hetked ongi töömahud üleval , et siis me proovime leida erinevaid lahendusi selle lahendamiseks , ilma et me peaks siis võib-olla ajutiselt võtma töötajaid , keda siis pärast enam kuidagi vaja ei ole , et see vastutustunne oma inimeste ees on meil olemas ja seetõttu me oleme ses osas nagu kenasti hakkama saanud siin ka natuke keerulisemate aegadega , et kohaneme vastavalt siis turu olukorrale ja loodame , et see raske aeg läheb ruttu mööda . jaa , et sama võin Ergo poolt öelda , et Ergol on pikk vaade ja hetkel küll ei ole selliseid jutuajamisi kuskil , et peaks mingisuguseid ametikohti kokku tõmbama . no seda on ju rõõm kuulda , et sellise üldise negatiivse fooni taustal noh , kuhu ma tahtsin jõuda , et mulle tundub vähemalt teiega siin juttu ajades täna , et see kindlustuse maailm on suhteliselt selline stabiilne ja võib-olla noh , enam-vähem kindel , et sul see töökoht püsib . et ei ole nii , et täna on ja homme ei pruugi üldse enam vaja minna sind mitte kellelegi . nii on . mida te veel tahaksite lõpetuseks siin , ma ei tea , noortele ja mitte ka nüüd nii noortele , vaid inimestele , kes kaaluvad , et võib-olla võiks mingit muud tööd teha ja on hakanud huvi tundma kindlustusmaailma vastu , et kuidas te veel julgustate neid , muide ma tahtsin seda veel küsida , et kas teil endal elukindlustus on ? jah , muidugi . sellepärast , et mulle tundub , et inimesed , kes tulevad teile tööle , et kas neil on mingisuguseid , ma ei tea , erihüvesid ka või kas nad saavad soodsamalt ennast mingeid kindlustustooteid või et on see , mida te veel pakute neile peale , ütleme palga siis ? ma arvan , et võib-olla kõige olulisem on see , et me oma inimesed kohe kindlustame ära , et neil on teatud kaitsed kohe tööandja poolt olemas , et see on vast kõige olulisem , et võib-olla täna tööandja poole pealt kõige populaarsem on tervise- või ravikindlustus , mis siis on paljudele tuttav , aga seltsid kindlustavad tegelikult oma kliente , oma töötajaid ikkagi rohkem , et on see siis elukindlustus või õnnetusjuhtumi kindlustus , reisikindlustus tööreisidel , et need on , me hoolime oma töötajatest ja teisiti nagu ei saagi . nii et see on ka üks argument siis , miks võib-olla valida teie eriala ?
Jaa, et eks paketid on mõnevõrra erinevad, mida siis töötajatele pakutakse seltsiti, aga et jaa, et seal tõesti sellised erinevad siis tervist ja siis heaolu puudutavad hüved siis on olemas ja et kes siin pakub ka pikemat puhkust töötajatele, et tõesti oleks tasakaalus rohkem ja et need on nagu mõnevõrra erinevad, aga et võib öelda, et kindlasti on sellised atraktiivsed vaadata siis tööjõuturgu laiemalt. Nii et head inimesed, kindlustus on selline tore valdkond, kus on tööd seinast seina, väga põnevat ja võib-olla tasub ka lähemalt uurida. Ma kujutan ette, et teie ettevõtete poole võib pöörduda ja asja lähemalt uurida ja võib ka siis nii Tartu Ülikooli kui ka TalTechi kodulehtedelt natuke see asja uurida. Kuidas kõige popima sõnaga töötaja teile siin nüüd oligi? Aidake mulle meelde. Underwriter või aktuaar. Vat, see jah. See aktuaar oli minu jaoks lemmik täna. Kas oli, on keegi veel, kes meil ei täna puutumata või et kellel on selline vahva ametinimetus, mida pole võib-olla igapäevaselt ei kuule? Kohe ei turgata, et kas ta nüüd nimetusena, ametinimetusena põnev on, aga et need ametikohti põnevaid on ju tegelikult erinevaid, et aga võib-olla jah. Jah, me paljudest ei jõudnudki täna rääkida, just. Sest ma tean, juristid on teil kindlasti väga tähtsal kohal, kujutan ette, eriti teie valdkonnas. Ja vastavuskontroll, erinevad taolised, et midagi ei ole teha. Vastavuskontrollör, selline ametinimetus on ka olemas. Ja valdkonnana vähemasti, et kindlustuse valdkond paratamatult on selline, kus ikkagi asjad peavad olema igati korrektsed ka seadusandluse vaates, riskide juhtimise vaates ja sealt tulevad ka erinevad sellised funktsioonid meie ettevõtetesse. Jah, et võib-olla ma korra kommenteeriks seda, et meil sellise kontrolli funktsioone on palju ja ta on reguleeritud valdkond, aga see on ju ka ainult meie klientide jaoks tegelikult, et see kontroll on olemas, et ettevõttel oleksid ressursid kahjude väljamaksmised ja ettevõtted oleksid jätkusuutlikud, nii et tegelikult nende taga on jällegi klient. Kuidas te näete ikkagi tulevikku, kas kõikide ettevõtete puhul A ja O ja kõige suurem murekoht tavaliselt on ikkagi kvalifitseeritud tööjõud? Et kuidas te näete enda valdkonnas, et on teil võtta neid inimesi, ma ei tea, 50, 15, 20 aasta pärast veel, et kus suunas me liigume? Mina arvan küll, et on võtta neid inimesi, mis ei tähenda seda, et kõiki töid peaksid tegema inimesed. Loomulikult kindlustus on ka innovatiivne valdkond. Me loome lahendusi, kus inimesed ei peaks tegema seda tööd, mida saavad masinad teha, aga kindlustus ilma inimesteta ei ole kindlustus. Ja et täiesti nõus siin eelkõnelejaga, et tõenäoliselt tööd muutuvad sisukamaks. Vähem jääb sellist administratiivset poolt, mida siis võibki aidata AI ära teha, erinevad digilahendused ja rohkem saabki tegeleda siis suhtluse, koostöö ja analüüsi poolega. Aga mis see aktuaar nüüd jääb varsti töötuks siis, jah? Et AI vaevalt teeb kõik ära? Vaevalt küll ta töötuks jääb, et lihtsalt see töö sisu muutubki rohkem siis sisukamaks, et tal on lihtsalt paremad tööristad. Te kasutate AI-d enda töös? Ikka. Kas personaalijuht ka kasutab? Mina kasutan chat GPT-d suhteliselt igapäevaselt oma töös, aga meie näiteks just hinnastamisaktuaarid kasutavad AI-d andmete puhul ka. No väga põnev maailm igatahes, et siin igav ei hakka mulle tundub lähimate aastate või aastakümnetegi jooksul. Aga ma väga tänan, et tulite täna stuudiasse, seal tore vestlus oli, saime palju toredad ametinimetusi selgeks räägitud ja kõige tähtsam on see, et saime selgeks, et kindlustus on selline vahva valdkond, kus on tööd väga paljudele erinevate huvidega inimestele. Täna olid meil stuudios Ergo Baltikumi personaalijuht Evelin Roasto ja PCU kindlustuse personaalijuht Iivi Maandi. Saatejuht Tanel Talve tänab teid kuulemast, kohtumiseni juba järgmistes saadetes. Aitäh. Riskid või kindlustad? Saadet toetab Eesti Kindlustusseltside Liit. Loe lähemalt kindlustame.ee.